Coba pian matikan lampu seberataan. Ulun ini ulun tampaiakan pian, pasti pian kada kawa menangguh apakah tahu, apakah anggur, apakah peler, kada tahu pian. Bujur, bujur apa kada? Pak Miran ini kalau dimatikan lampu pasti pian kada kawa menangguh. Paling jar pian nih susu biniku ya, ya kalo? Puting susunya aja kayak ini kayak apa anunya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, "Fadzakkir fa in nafa'atidz dzikra." Yang ulun muliakan para habaib min ahli baitil Mustafa, khususan di sini ada Habib Nur Rahman bin Alwi bin Hasan Bahasyim dari Banjarmasin. Yang beliau ini dari Banjar, beliau menyelesaikan sekolah beliau di Hadramaut, di Hami, kemudian di Tarim. Dan beliau sekarang berada di sini. Kemudian berkat Habib dan Syarifah kita selamat dunia akhirat. Dan hajat sidin kabul berataan karena awak sidin ini alhamdulillah sehat. Barakah kada gampangan. Kemudian para guru-guru, ada Guru Mahmud di sini, Sohibul Maqam wal Hadrah. Mudahan sidin panjang umur, sehat walafiat, dan mudahan tercapai apa yang dicita-citakan beliau, terutama di bidang perkawinan. Juga yang memuliakan yaitu guru kita yang sebab beliau mengadakan acara beli di sini, yaitu khalifah daripada Hadratul Mukarram Syekh Muhammad Suman Al-Banjari. Siapa ngaran pian nih? Ingat Guru Jumiri. Nah, ini kita doakan sidin mudahan membimbing kita bagus, apa ngaran, tambah barakah, sidin sehat. Mudahan sugih, mudah-mudahan kabul hajat, mudahan sidin bisa kawin sampai empat. Sidin tadi bapandir jangan terlalu lawas, jar sidin cukup sidin setumat aja, oh nang lawas. Siapa sidin panjang, sidin memborong amplopnya itu. Mudahan kabul hajat sidin barataan. Juga ada di sini anak cucu daripada Guru Seman dan, nah, dan babarakah luar biasa lah kita. Juga bapak, ada bapak tentara, ada bapak polisi, ya kan, lengkap di sini. Ada bapak sekcam. Nah, apa tadi sekcam tadi? Sekretaris camat lah. Bukan kena siksa kalau. Alhamdulillah barakah masa kali. Kemudian para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah kita berkumpul di tempat ini dalam acara yaitu memperingati haul daripada orang tua kita yaitu Syekh Muhammad Saman Al-Banjari. Alhamdulillah kita disuruh mengingat-ingat kebaikan orang-orang soleh. Sedangkan orang biasa aja kebaikan guru lah. Kita ingati jasa orang-orang tua kita, guru-guru kita, apalagi orang soleh yang membimbing kita semua. Kan sidin memadah, sidin sini kan gawian sidin ini kan dakwah ilallah jua, menyuruh orang sembahyang, beribadat, zikir kepada Allah, zikir kepada Nabi. Ini yang kita mengingati ini, ini termasuk daripada salah satu sebab mendatangkan rahmat Allah Ta'ala, mengingati orang-orang, zikrus salihin, mengingati orang-orang soleh yang dikumpuli oleh bubuhan nang soleh-soleh berataan. Ulun yakin aja nih berataan nih wali berataan lah bisa. Soleh, wali nikah ya jua. Kenapa? Karena duduk di sini kan berkumpul orang soleh. Nang duduk di sini walaupun sampai jam berapa kita mendengarkan qori membaca Quran, suara merdu kayak Guru Mahmud. Luar biasa. Kan langka ini, makhluk yang langka ini kira-kira. Yang kalau kita mendengar sidin ini pian kemudian kita buka hati itu lah. Nya orang nang nya lain, dasar lain. Coba kita dengar di sini nih. Ulun berapa kali, berpuluh kali sudah berkumpul, kerasaan terbuka di sini tuh sampai tuh terbuka, sampai keset terbuka. Nang tadi kan handak kawin timbul handak kawin, nah itu bisa. Nah ini terkumpulnya, terkumpul pulang guru-guru kayak ini, alhamdulillah banar. Jadi kalau kita berkumpul di sini, ini kada madai pasti ada sekong nang bujur-bujur wali, pasti ada. Cuma sayangnya kita kada tahu. Mungkin polisi itu jadi wali, kada tahu jua kita. Diam-diam saja empat bini sidin bisa jua itu. Bisa aja terjadi itu, kita kada tahu rahasia Tuhan di dalam rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada gampangan. Ini kan berapa, 40 kali kan berapa nih, mungkin berapa ratus nih, ada ribuan nih. Ulun kada menghitungnya jua pang. Ada di antaranya 40 saikung sudah, mun 80, 100 berapa sudah itu kan, mun 200 lima ikung. Nah, jadi kan alhamdulillah takumpul di sini ada nang mustajab doa. Maka ulun tadi mendangar ujar guru tadi, Guru Jumairi tadi, sidin mendangar aturannya nih hujan, hitungan akal hujan. Bisa hujan, tapi kada jadi hujan. Kenapa? Karena hujannya itu kada jadi. Ya, mungkin ada di antara, jadi nang berdoa, orang wali itu berdoa lebih hebat daripada pawang, tahu lah. Hebat daripada pawang lagi orang wali itu. Ini doanya tuh langsung nang dihauli orang soleh pulang. Ulun pernah mendengar berita, bujur kah kada kah, Allahyarham ini dua bini, bujur lah? Nah, berarti fitnah dua, nang bujur tiga lah. Pon, tiga bini sidin. Tapi ulun mendengar habar kada pernah becakut bini sidin. Damai, ya kah? Akur, baakuran. Pon, kita ini hanyar handak aja beceleng-celengan, bini menceleng badahulu sudah. Ngalihnya bini kita ini mauk banar. Dipadahi kayapa jua kada paham, suhuk jua mamadahi bapuluh tahun, balum jua lagi. Mudahan Allah Ta'ala mengabulakan, membaikakan hatinya, supaya mau dimadu habis ai. Kita mun sarik wan bini boleh, "Ya Allah, mudahan ya, bukakan hati supaya mau dimadu," selesai. Mbah jangan bakalahi, sarik wan bini menyumpahi macam-macam kada boleh. Kada boleh kita bila sarik wan bini, doakan, "Ya Allah, mudahannya mau dimadu." Wah, lembutkan hatinya. Amun kita sariki, mau bakalahi. Kena malam mencari ini kemana tujuannya? Bujur kada? Siang dihantam, malam mencari ini. Inya kada mau, kayapa? Paksa nah. Paksa ka lawang dikitulakan kaya itu nah. Jadi mun handak sarik, ditahani sarik itu, sabar ya. Waktu itu memang sarik, kada tahu kena musim baik kayapa ya kalo. Nah itu. Ya kan? Kaya itu jua bibinian dua laki, jangan sarik-sarik. Laki kawin biar aja, nang penting siapa tahu beganal di situ, kada kita jua untungannya, bujur apa kada? Bunga jua kada paham aja. Nah, ini masalahnya. Nah, kita maadakan acara nang kaya ini, mendatangkan rahmat Allah. Inya rahmat Allah Ta'ala tu kadanya langsung lawan kita pang. Brak, umpamanya. Takajut. Ganal awak takajut, apalagi halu. Awak ganal lagi takajut. Takalipik apalagi. Apalagi nang halu. Takalipik kada gampang. Nah, itu. Ya kalo? Ai. Kisah apa aku tadi? Rahmat Tuhan tuh inya langsung kan. Inya ada rahmat Tuhan tuh turunnya dulu. Nang pertama-tama turun rahmat turun siapa yo? Pertama-tama turun rahmat Allah itu kepada Sayyiduna Muhammad. Ini Allah Ta'ala lah baisi rahmat. Rahmat Tuhan apa arti rahmat? Rahmat itu kasih sayang. Sayang Allah itu di wujudnya, di zatnya nang maha tinggi. Zat Tuhan itu bersifat kasih sayang, Rahman dan Rahim. Ya Allah, guru. Lalu Rahman Rahim ini menurunakan rahmat. Diturunakan tuh, kemana Tuhan maandak rahmat itu, mentajaliakan rahmat itu, menampakkan rahmat itu kemana Tuhan? Nah, ka Nabi Muhammad bedahulu. Kadanya langsung lawan sidin ning ini pang. Apalagi ka ulun baginnya kada. Nah, lawan Nabi bedahulu. Lalu Nabi ning ini membagi-bagi rahmat, kada langsung Tuhan kada. Kawa ai Tuhan langsung membagi lawan kita, kawa. Kuasa, innallaha ala kulli syai'in qadir, ya kan? Iki lo, Mas. Innallaha ala kulli syai'in qadir, Mas. Bisa aja. Mau Jawa kah? Jawa. Jauh. Nang di, Mas? Pak. Balikpapan niki. Balikpapan. Wonokromo? Ojo kesusu. Wah. Terkaget pulang potongannya. Jadi langsung, kada langsung ke Nabi dahulu. Sanggup Tuhan lawan kita, cuma kitanya yang kada sanggup. Diunjuk ke langit, langit melatup. Diunjuk ke bumi, bumi hancur. Diunjuk ke mana, ke lautan, lautan kada sanggup. Asal usul kada kawa. Diunjuk ke manusia, kawa Sayyidina Muhammad. Tapi kalau lain pada Nabi Muhammad, innahu kana zaluman jahula. Nang kawa tuh Sayyidina Muhammad aja nang kawa. Sampai ke Nabi, lalu diunjuki Tuhan pulang untuk kepada para nabi-nabi nang lain. Di mana diunjuki rahmat Tuhan tuh? Nabi-nabi tuh mau unjuk, maambil rahmat Allah, bukan langsung, karena kada tahan. Maka diunjuki kepada Sayyidina Muhammad, maambilnya lawan Nabi Muhammad. Jadi bubuhan Nabi maambil rahmat lawan Nabi. Sahabat maambil lawan sahabat-sahabat Nabi. Kemudian wali-wali maambil kepada sahabat, tabi'in, tabi'in, sampai kita kepada siapa? Wadah aulia dan guru-guru kita maambil kepada wali, si wali tadi, si guru kita ini mendapat rahmat dari Allah nang daripada sanad-sanad gurunya sampai sidin nang ini nah maambil lawan guru sidin. Jadi kan inya langsung, kada langsung. Nang kaya malaikat. Tahu lah ke malaikat? Malaikat tahu lah? Malaikat. Oh, ma, tuhanya malaikat. Tahu lah malaikat? Tahu lah? Tahu malaikat? Di mana ikam tahu? Aku tahu malaikat. Malaikat. Malaikat itu meambil ilmu, beisi perguruan. Guru malaikat Sayyidina Adam. Makanya mursyidul malaikah, mursyidnya para malaikat adalah Sayyidina Adam alaihissalam. Buktinya, malaikat handak mengambil, handak kisahnya kan memang dulu malaikat Nabi Adam. Malaikat protes lawan Tuhan kisahnya. Ujar Tuhan, ujar malaikat, "Ya Allah, pian handak," ujar Tuhan, "inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ulun handak menciptakan, aku ujar Tuhan handak maulah makhluk nang khalifah ngarannya Adam. Qalu, ujar malaikat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Pian apa mencari ke manusia, mengolahkan manusia khalifah tuh pacang bahancur, pacang bakalahian gitu. Cukup, ujar malaikat, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Kami aja mensucikan pian, kami nang mentasbihkan pian, cukup. Ujar Tuhan, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Eh, malaikat, ujar Tuhan, aku lebih tahu pada kamu, hai. Wah, kenapa kamu urusi aku? Jaka baksa bungul banget. Nah, itu aja. Mau urusi Tuhan. Inni a'lamu ma la. Amun di Tuhan ikam bujur hebat malaikat lain, ayo. Ini apa ngarannya? Tunjuk ke Tuhan segini lemari, kursi. Nih, apa nggak tokol, segeraan, segeraan apa kan hamar, kelambu, kada tahunya, korek telinga, kada tahu jua. Kada tahu malaikat. Apalagi WC. Kada malaikat kada tahu di beheranya. Wan Pak Kades kada tahu, wan tentara kada tahu, polisi kada tahu, wan Guru Udin begini kada tahu, Guru Mahmud begini kada tahu. Kada tahu malaikat. Wan rumah kada tahu, kada tahu. Tambingkar kada tahu di dapuran. Nah, mun nang kaya itu Tuhan, malaikat ai. Coba ikam takuni, Adam tu takuni. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum shadiqin. Tuhan lajari iki. Iki malaikat, iki Abi Adam. Sing dilajari oleh Allah. Iki jenengi, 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 jenengi. Ini namanya ini, ini ngarannya anu, ini namanya anu, ini namanya anu. Malaikat kok diem gitu. Malaikat kada bersuara, badan malaikat tahu tenganga nah. Ojo gini, loh, kaya iki. Oh. Kok diem malaikat? Ujar malaikat, bingungnya. Pak Karman diam jua. Diam. Kada bingung. Malaikat Nabi Adam tahu. Kenapa? Karena Allah maandaki ilmu di awak Nabi Adam. Kenapa jadi berilmu? Karena ilmu itu adalah nur. Nur apa? Nur Sayyiduna Muhammad, kada gampang. Ketika Nabi Adam mempunyai ilmu, diandaki Tuhan ilmu, al ilmu nur, ya kalo, Beb? Diandaki ilmu, nur. Berarti nur itulah hakikatnya Sayyiduna Muhammad. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Jadi kalau ada orang kada percaya guru, lawan kisah Nur Muhammad, berarti orang kada percaya ilmu. Ilmu itu nur kalo. Nang tahu wadah kita ni nah. Ni tahu berataan nah. Kan dari guru, guru nang membukakan. Andak ai guru tu di hati, guru tu paham jua, guru mengandung hakikat guru. Kayaknya cocok aja acara haul kaya ini. Mun kawa malam isuk kaya ini pulang kita. Saini pulang tebalnya. Nah. Cukup aja kita bertiga berbagi cukup ai. Guru Mahmud cukup ai sudah, kada urusan dibagi nang lain, cukup nang lain maaminakan aja. Nah, ini mastur kewalian sidin. Berapa? Dua bini, dua bini pian lah. Dua, ketahuan di muha. Kira-kira aja. Nah, bayangkan ilmu, mun urang kada percaya lawan nur Nabi Muhammad. Nang di ilmu wadah kita nih tahu. Tahunya kita kan tahu tuh bahasa Banjar pang, bahasa Indonesia pang tahu. Kalau dibahasakan Arab, ilmu, ilmu tuh artinya tahu. Tahu, bilanya kada tahu, kenapa jadi tahu? Kenapa jadi tahu? Karena pinandu. Karena tarangnya itu, tarang itu menjadi tahu. Ini nah, coba pian matikan lampu seberataan. Ini ulun tapayakan pian, pasti pian kada kawa menangguh apakah tahu, apakah anggur, apa peler, kada tahu pian. Bujur, bujur apa kada? Bujur apa kada? Nih pian, pian siapa ngaran pian? Pak Miran. Miran. Bini pian siapa ngaran? Ibu Siti. Nah, Pak Miran ini kalau dimatikan lampu pasti pian kada kawa menangguh. Paling jar pian nih susu biniku ya. Ya kalo? Puting susunya aja kaya ini kaya apa anunya? Kan tahu. Kenapa jadi tahu? Karena ada cahaya, bujur. Karena cahaya, lalu tahu kita. Ini ngarannya anggur. Ini ngarannya kelengkeng. Ini ngarannya limau. Karena ada cahaya. Untung nang di bawah ini kada kaya anggur. Coba biginya kaya anggur, bini kita aur melumu aja lah. Jam nang kaya ini kada kawa kisah serius pian. Mun pian serius, percaya aja. Guringan, ulun mengantuk. Untung kita nang guring. Mun pan sidin guring, kada dapat amplop kita bisa. Paham ya kalo? Pinandu kalo lah. Pinandu, pinandu itu ilmu ngarannya. Tahu tuh, tahu. Tahu ilmu. Tahu, karena kenapa kita tahu? Ada cahaya. Cahaya tuh kada nang arti nang ini pang. Ini cahaya jua, cuma cahaya zahir ngarannya. Tapi kada kawa jua urang melihat cahaya zahir kalau kada cahaya batin dahulu. Karena menimbulakan cahaya nang ini jadi nang di dalam. Buktinya, mun tukang apa, tukang lampu kada dihidupinya lampu, kan dia kada nyala nih. Nah, itu lampu nang bahari kan anu lampu nang pakai nang dumbing kah? Nah, ini lah. Handak menghidupakan nang zahir, nang batin nang ini ambung watik tenaga dalam. Oh. Sampai nang ini bergeraknya loh. Paham aja kalau maksudnya paham, paham aja kalau. Nah, ini ngarannya syuhudul kasrah fil wahdah. Nang banyak ini nang satu nang ini, guru eh. Ini nang ada urang anak kan berapa anak, Pak? Berapa anak? Tiga, ulun empat. Guru berapa anak? Dua. Pian berapa? Tiga. Pian berapa? Banyak nih. Lima kah? Lima. Lima terbanyak. Iya kalau. Ada anak siapa anak 10? 10 pian berapa? Ada 10 anak lah. Mungkin ada yang enam, pian 10. Ada nang anak 12, ada urang. Ada. Saikung aja urangnya. Tapi nang, oh, himat banar. Nang banyak dari nang satu. Nampak di nang banyak. Bujur apa kada? Nah, nyala lampu. Di sini saja. Ya kah? Itu ilmu. Ilmu. Nah, sembahyang, berzikir. La ilaha illallah. Ilmu sudah tahu. Ujar ilmu berzikir, la-nya ke sini. Ilaha illallah. La ilaha, sesuai dengan kaya apa guru pian maatur pian cara berzikir, mursyid pian masing-masing. Ulun kada kawa maumpati itu, terserah guru masing-masing kaya apa gurunya malajari muridnya. Ada jua nang kaya ini, nang kaya Naqsabandi kan, la ilaha illallah. Ada jua nang la ilaha illallah, terserah. Ada jua nang itu, ada jua. Ada jua nang la ilaha illallah. Ada jua nang kaya itu. Kamu nang kaya ini kada pang. Kada ada kaya itu. Tergantung kaya apa mursyidnya memimpin. Makanya bila kada beguru rugi. Supaya seragam, cari guru. Supaya guru, supaya kita ini sama-sama kena guru itu. Walikulli qaumin had. Man lam yakun syaikhun fasyaitanu syaikhu. Siapa nang kada beguru, setan gurunya. Mun ada beguru nyata sudah. Sembahyang Allahu Akbar, ada gurunya. Batinnya pulang di guru kaini kaini kam. Ada guru nyaman, tapi kalau kada beguru, ya gurunya siapa? Syekh YouTube. Syekh YouTube bin Syekh Facebook. An syaikhihi Google. Alaihimussalatu wassalam. Balajar kada beguru. Bayangkan kada beguru, beguru di YouTube, siapa tanggung jawabnya? Ini kan nyata ada gurunya. Nyata ada gurunya. Nyata ada apa, ma'rifatullah wa ma'rifatur Rasul, ada sudah. Amun nang kada beguru, ya Allah. Iya, nang sembahyang tu kada beguru. Bukunya nukar di pasar. Asa-asalan ditonton urang banyak umpat jua. Sembahyang baputar. Allah. Ho, ho. Ini menggayat ngarannya. Terakhir Allahu Akbar, kap ke sini. Kada baguru. Nah, ditarik kesimpulan guru-guru kita itu samuaan. Nur nang ada di guru kita, nur nang ada di gurunya, nur nang di nabi-nabi itu, ilmu nang ada di guru, di nabi-nabi dan sabarataan itu sumbernya min nuri Sayyidina Muhammad, min ilmi Sayyidina Muhammad. Jadi kita lihat di guru tuh bapander, oh lain guruku ni pang pada hakikatnya, gurunya, gurunya, gurunya sampai akhir Nabi Muhammad tuh sekalinya. Di sinilah duduknya Nabi Muhammad tuh hidup, hayyun, hayyun fi qabrih, hidup di kubur sidin. Di mana kubur Nabi itu pada hakikatnya? Nah. Di mana kubur Nabi? Memang pada zahirnya kubur Nabi di Madinah, tapi kubur hakikatnya di mana? Itu kubur syariat. Tapi kita perlu jua ke sana. Kubur hakikatnya di mana? Arti kubur itu bukan mati, bersimpan, bersembunyi, tapi nampak. Nampak. Nampak betul. Nang kaya awak Guru Mahmud ni nah, celeng-celeng mata, mengaji luar biasa. Pian melihat awak sini nah kada, karena nang kubur di dalam nang itu nah harat banar. Siapa kubur dalam nang bekubur, nang benampak ruh sidin. Guru Mahmud ini amunnya kada beruh kawa mengaji. Kada kawa. Sidin kawa mengaji ini kan ada ruhnya. Ulun ni kawa pander. Ini ada ruh. Nah, besakian nang bini nah. Karena ada ruh. Jelas aja kah? Supaya jelas. Jangan kada jelas, mun kada jelas kada paham. Pian jangan melihat nang itunya. Jangan melihat nang itunya, jangan mendengar nang itunya, pandang bujur-bujur. Kenapa laki itu pengajungan? Iya kalau guru, nah mengaji Guru Mahmud. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هو خير مما يجمعون. Oh, nyaman deh, orang hidup mengaji ya, Pak. Orang hidup dah mengaji ini, kada orang mati kada. Ini hidup. Nih, nang pandir ini hidup. Udinnya mati ya. Lawas sudah mati. Lawas sudah mati. Nang hidup jua nang bapandir nang itu. Karena ada ruh. Ruh nang itu nang hidup. Nah, aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, para nabi, para aulia, kenapa jadi hidup? Mengandung Habibuna Muhammad. Nurul wujud, nurul akwan, nurul kainat, sayyidul makhlukat, sayyidul wujud. Itu nang jadi hidup. Makanya ketika kita melihat lawan guru kita, ziarah kepada guru kita, hakikatnya kita menziarahi nang hidup, Habibuna Muhammad. Ujar Nabi, siapa nang menziarahi aku, hidupkah matiku sama aja, jar Nabi. Kada ada istilah mati, kada ada hidup. Itulah kubur Nabi. Makanya kubur itu bahasa Arab, bukan bahasa Cina, bukan bahasa Banjar, bukan bahasa Jepang, bukan bahasa Bugis, aka makareba, bukan bahasa Jawa, iki opo iki, ada. Bukan bahasa Banjar, kenapa kamu, kenapa ikam? Kada kaya itu. Kubur itu bahasa Arab. Kubur. Cuma urang Arab ini, guru, menyambat kubur itu nang di Mekah itu baharinya kada kubur, qaf menjadi ghain. Suqun, arti suq itu pasar. Urang Arab pang sugun. Kalau pasar malam, suqun, suqun, qaf, suqun itu pasar. Malam, lail. Jadi suqun lail. Urang Arab ada qaf, qaf ghain, sugun lail. Pasar malam. Sugun. Kalau kubur berarti gubur. Bukan kubur, guber. Jadi kubur lalu dianukan, dibahasakan guber. Guber. Guburnya. Karena si wali itu mengkubur, menyimpan daripada nurnya Nabi Muhammad, ilmu Nabi Muhammad, maka orang itu menyimpan nur. Guber nur. Menyimpan itu bahari itu gubernur itu bahasa Arab, orang menyimpan nur Rasulullah. Itu asal usul gubernur itu. Mun gubernur wahini kan, iya jua gubernur. Cuma lain nang bahari. Mun bahari kawa ampat bini, wahini sariki bininya. Itu bini, siapa kada tahu jua ulun, ulun gin sariki bini ulun jua kawin. Tapi ulun kada bapadah pang, ranai-ranai aja. Wah. Kada gampangan, kada gampang. Itu tuh guber. Jadi nang menyimpan. Jadi siapa-siapa nang menyimpan rahasia Rasulullah, menyimpan wujud Nabi di hatinya, maksudnya inya ingat, oh ini ilmu ampun Nabi. Inya ingat ini, oh ini berkat Nabi Muhammad. Ini ilmu Nabi Muhammad. Ini amalannya amalan Nabi Muhammad. Aku ini majasnya aja ampun Nabi jua, maumpat aja ittiba mutabaah lawan Nabi. Berarti urang tu pada hakikatnya sudah menjadi gubernur hakikatan pada hakik. Tunggu lah. Hah? Gubernur, berarti gubernur asal paham aja gubernur dah. Cuma kada begaji dong. Wih, ini gaji. Makanya ulun tadi khawatir jua. Pian dapat amplop boleh. Wah, khawatir. Mun amplopnya aja jadi isinya kaya apa kamu? Nah ini. Nah jadi untung kita, makanya siapa aja bisi guru bagus diingati peguruan. Ini nang kaya contoh nih. Si pian-pian ini kan banyak mengaji lawan sidin, pian bacakan haul. Kena kalau kita ini kan orang tua kita. Murid ini kan anak, guru tu kan abah, abahmu, ya kalo. Jadi birru abaakum tabirrukum abnaukum. Bila ikam menyayangi orang tuha, kena anak ikam jar Nabi sayang jua dua ikam. Bila kita katuju ingat lawan peguruan, bah, kena anak kita, murid kita ingat jua lawan kita. Jadi syarat beguru pertama jangan peanggapan. Ini banyak kada hasil, si murid kada bahasil lawan guru karena su'ul adab paanggapan. Maanggap lawan guru. Hanya ditagur sedikit ampih belajar. Hanya sedikit anu, suudzon lawan guru kaya apa? Sampai mati kada dapat barakat guru. Wan urang tuha kaitu jua paanggapan lawan urang tuha maginnya. Bini paanggapan dua laki maginnya. Laki pulang kepaanggapan lawan bini kada dibariinya habis eh. Nah, duduk di hadapan guru. Kada lagi inya memandang guru, hakikat guru dipandangnya. Makanya orang-orang nang katuju berbakti mahaul guru. Nah, ini bubuhan ahlus sunnah ini katuju pian mahahaul nang kaya ini. Di Jawa tuh, bubuhan nang guru bahari, ulama-ulama kita tuh katuju mahaul. Katuju buhan ahlus sunnah tuh mahaul lawan paguruan, ada tuh mahaul di Hadramaut berarti lah, urang ziarah berarti lah. Haul itu haul ini urang sangking daripada kada kawa misahi paguruannya. Mahaul, nah ingat tuh paguruan, ingat, oh hidup aja guruku nih. Coba kita kalau kada mahaul, orang tuha di haul abah kita aja mun kita kada mendoakan, kada mau rasa hilangnya, nah, itu kada urang tuha lagi. Tapi kalau kita ingat orang tuha, mahaul, bacakan doa arwah, bakumpulan kita bacakan tahlil, uma rasa hidup urang tuha tuh rasa ada aja, asa babayangan di muha sidin itu nah. Ya kalau urang tuha kita tuh laki bini, ya kalau itu aja. Ada lagi urang tuha kita nang kedua, mintuha kita. Oh, mintuha kan kada boleh jahat. Kada, mintuha kita hukumnya abah kita jua. Munnya wudu, munnya batal wudu, tatap kada batal wudu urang tuha tadi. Ada lagi abah kita, siapa? Guru kita. Nah, kalau bini kan empat batasnya. Empat ikung aja bini kita itu. Kada boleh lebih pada itu. Kecuali handak lagi. Ampih saikung ya. Cari pulang. Empat aja. Nah, itu. Ibarat kursi cukup batas empat. Sebab kalau nya batas dua, jungkang. Tiga gin guang gail, mesti empat. Nah, itu. Nah, itu. Tambah sabuting, mesti empat. Empat buting. Jadi bini mesti banyak. Laki saikung aja. Kenapa kada boleh bini banyak, laki saikung, bini saikung, laki banyak? Kalau nya lakinya saikung, lakinya banyak, bini saikung, bingung kena anak siapa nang keluar. Rame-rame. Nah. Anak siapa nih? Anak Udin kah? Anak Guru Mahmud kah? Kada tahu ya, kada tahu kah? Tapi amun bini banyak kan, bini saikung pasti biar di sini. Ini Guru Mahmud, Guru Mahmud. Tunggalakan aja Guru Mahmud. Juara, Allahu Akbar. Umpama. Hah, untung kita malam ini. Barakahnya luar biasa. Jadi ini pelajaran jua lawan kita, maingati paguruan, maingati abah kita. Ya kalau abah, mun abah, kita perlu bacakan Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya kama rabbayani shaghira. Itu dibaca habis sembahyang lawan urang tuha. Wa li masyayikhina, wa li muallimina, wa ustadzina. Alhamdulillah, wa li azwajina. Ya Allah. Wa li macam-macam. Kita mendoakan, bagus kita mendoakan orang tuh bagus. Dan mendoakan orang yang bagus-bagus saja, jangan yang kada bagus. Doakan yang bagus. Kalau perlu seberataan ini kita doakan, mudah-mudahan kita doakan sealaman nih, mudahan ahli surga berataan. Nah itu. Nah. Dan mudah-mudahan nang tulak haji, mudahan selamat barataan. Jadi haji mabrur barataan. Insya Allah kita barakat mendoakan paguruan, kita insya Allah tulak haji jua kena. Karena paguruan kita mendoakan lawan Tuhan langsung. Nah, itu amalan tulak haji itu mendoakan paguruan pian mahaul nang kaya ini. Ya kan? Di antaranya jua. Makanya tulak haji kena mudahan beumrah paling kada. Beumrah kita. Dan naik haji itu lawan tulak haji itu ada bedanya pian. Kalau tulak haji itu pakai pesawat. Bisa bakapal, bisa pesawat. Kalau naik haji bakayakan. Bakayakan. Haji dinaiki. Nah, bakayakan, bakayakan, bakayakan. Bakayakan. Han, tulak haji. Jamaah sekalian rahimakumullah. Oleh karena itu, penjajahan di dunia harus dihapuskan. Kita bawa gembira, bawa gembira aja hidup nih, jangan bawa pusang. Ada kegiatan ini datangi, barakahnya ganal. Ini kita yakin aja orang-orang nang wali-wali nang kaya ini, inya kada mati hidup. Kada nang matinya, Guru Sekumpul kada mati. Nang wali-wali besar, Wali Songo kada mati. Cuma pindah tempat aja. Pindah tempat. Dari alam dunia ke alam barzah, kada mati, kada hidup. Nah, kita yakin aja, kita nih, kita kan yakin murid tuh mesti husnudzon lawan guru tinggi banar. Yakin nang di haul ini kada mati, ada di tengah-tengah kita. Sekurang-kurangnya wakilannya nang anak cucu sidin. Kam berapa bini dah? Bini berapa ikung? Saikung. Pian berapa? Bini dua. Hebat, berapa? Berapa? Saikung. Satu aja. Kenapa kada dua? Karena takut sama. Ada anunya, kaya apa? Ada nah. Kalau kita mengingati Nabi, alhamdulillah di wadah kita, alhamdulillah ada takumpul habaib, nah, kaya habibnya ada, alhamdulillah. Ini anak cucu Nabi. Anak cucu Nabi kita muliakan, kita hormati karena itu mengandung sirnya Nabi Muhammad, darah daging Rasulullah. Nah, itu cara memandang-mandang itu. Untung banar memaraki nang kaya ini. Nah, sidin berdoa langsung lawan Tuhan tuh. Kabul doa. Kita ini mun langsung lawan Tuhan kita kawa jua, musti ada wasilah itu. Musti ada wasilah tuh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Disuruh kita bawasilah. Urang minum aja pakai wasilah. Lain kalau bukan hantu banyu. Inya kada bawasilahannya, langsung-langsung aja. Ah, kita baulah anak gin bawasilah jua. Bujur kada, Guru? Ya Allah, minta anak nang soleh. Mun kada kawin, maulah jadi anak. Jadi minta wasilahnya berdoa dulu, ya Allah minta anak, isuk usahanya kawin. Mun kada kawin, kaya apa handak baulah anak? Ya Allah minta anak. Oi, ujian ini kaya apa ini? Tapi amun ini main kan, ya Allah minta anak. Nah, insya Allah jadi itu. Bujur kada, Guru Mahmud? Guru Mahmud membujurakan sidin. Nah, wasilah tuh pasti ada. Ulun minum banyu nih. Ini banyu siapa nih? Nah, ini banyu. Kira-kira banyu ini kalau munnya kada diusahai maulah masuk. Ada wasilahnya. Wasilahnya diangkat. Nah, tangan kap. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan ke muntung. Jangan ke sini. Kalau ke sini jadi corek pian. Bismillah. Wasilah jua ngarannya ini. Apalagi wasilah menuju kepada Allah. Ada wasilah kita kepada guru-guru kita mengenalakan. Nang iyanya guru kita mengambil, ambil, ambil, ambil sampai kepada hadrat Sayyidina Muhammad. Jadi wasilatul uzma, wasilah nang besar adalah Habibuna Muhammad. Ya kalo? Apa jar bahari Guru Masrani, ammatan min barakatih ya. Ammatan mengumumi, barakatihi bi barakatihi, mengumumi berkat Nabi Muhammad di awak kita ini. Jadi sampai kepada Tuhan lewat Nabi Muhammad. Kada kawa langsung-langsung ulun ke sini aja pakai apa tadi? Pakai sepeda, pakai mobil. Wasilah jua berjalan lambat sampai ya. Mulai Samarinda berjalan batis sini. Mungkin subuhnya datang, urang bulikan, ulun datang apa-apa jua ini lah. Jadi kita kada umpat nang urang nang kada bawasilah tuh. Kita bawasilah barataan. Pak Camat eh. Kita Bawasilah barataan ini kada gampangan. Wasilah tu perlu. Jangan kada bawasilah. Langsung, langsung lawan Tuhan. Kada bisa. Makanya ini kan ma'rifatullah wa ma'rifatul. Kanapa jadi ma'rifatullah? Memang kita disuruh mengenal Allah. Memang kita disuruh basuruh Allah. Basuruh, disuruh kita batuhan Allah, mengerti, paham dengan keadaan Tuhan kita Allah bersifat tinggi itu. Tapi kita kada kawa langsung, pasti ada wasilah menuju kepada Allah, ma'rifatu Sayyidina Muhammad, ma'rifatu Rasulullah. Kada kawa langsung-langsung, kada kawa. Ujar Nabi, "Walam yata'addani ahad." Tidak ada seorang pun yang bisa mengatasi aku. Aku, ujar Nabi, ke Allah. Ikam kada kawa langsung ke Allah. Ulun naik ke sini aja tadi. Pakai tangga. Beluncat kada kawa. Kawa, kawa. Cuma ini hancur nah. Bisa kasih lahu paler. Mau kasih lahu ni berbahaya. Bisa pengkor. Bila pengkor ya lamah tu nah. Paksa bini meniup aja. Ada kisah, Guru ai. Sedikit lah. Betul ampihan kita. Tahan lah lagi. Tuh, bertambah amplopnya pian. Amplopnya aja. Ini kisah itu boleh bulik jua. Kisah orang kada jelas. Kisah orang kada jelas. Jadi kita ini mesti jelas-jelas melihat Tuhan jelas. Ya kah? Melihat Allah mesti jelas, kada boleh kada jelas. Kaya apa caranya? Nah, diadakan Nabi Muhammad supaya kawa kita melihat Tuhan liwat situ, itu jelasnya. Mintu kah? Nah, tuh nah film, tuh apa ngarannya tuh? Layar tancap ngarannya. Tuh pakai apa tuh? Apa mikroskop kan kasih tuh ngarannya? Nah, apa ngarannya tuh? Anu, apa ngarannya tuh? Apa? Proyektor. Mikroskop ya tuh. Kira-kira kalunya apa tadi? Mikroskop, proyektor tuh nah, amun diputarakan, pian tahulah film apa? Tahulah? Kada tahu pian, nang cahaya aja timbul. Bingung pian apa ini? Paling jar pian nih masusuar aja kan. Kada tahu apa. Kemudian diulahakan layar tancap. Gasan mengetahui isi dalamnya. Siap. Ini pang film nang judulnya. Ini film Jono Kasino Indro. Kalau filmnya, ya kalau maju kena, mundur kena. Ya kah? Mana tahan. Nah. Kaya itu jua rahasia kisah Tuhan nih. Bila inya kada diputar, kada diadakan Nabi Muhammad, kada paham kita kisah Tuhan. Paham kah? Kada paham kita kisah Tuhan. Karena itu nur Allah Ta'ala, nurun ala nur. Maka diadakan Nabi Muhammad supaya kenampakan nur tajalli, nampak nur itu ke situ. Supaya kau melihat perbuatan atau gawian Allah Ta'ala nampak di situ. Nah, mesti jelas. Bahari ada kisah, Guru ai. Urang bakamih di dalam bis. Bibinian ha pulang. Supirnya saikung aja. Gundul kepala. Anu kumis kadada, janggut kadada, jadi supir di bis. Bibiniannya berataan pakai tutup, bajilbab kaya itu nah. Jadi batutup, bacadar, bakamih sidin di bis itu. Bisnya kadada WC, toiletnya kadada. Babaya dibuka, sakalinya ada kaca, anu kaca jendela bis halus. Kacanya ka situ, no, bibinian. Nya kada tahan kebelet sudah kan. Bakamih bibinian ngarannya, kada tahu ai. Anu, bis laju jalan. Di belakang apa polisi? Ada polisi. Polisi itu kada tahu jua sih, kasihan, sini kan petugas jua kasihan. Kalinya nang ngaran urang bakamih, kena ai polisi itu. Uma polisi nang kaya itu kasihan. Kasihan sidin, malah batugas dikamihi urang pulang. Sidin kada tahu jua. Dikejar sidin, Pak. Pak Karman mengajar. Dikejar. Imbah dikejar 3 kilo baru ketemuan itu anu bis tadi tuh. Tuk tuk, ujar polisi. Turun kamu. Turun ai. Ada salah apa saya, Pak? Enggak sih. Saya, ujar supir, punya anu. SIM punya, STNK punya, BPKB punya, lengkap. Surat nikah ada, surat kawin ada, surat rumah ada jua. Surat memadu aja, bemadu kadada, surat bemadu. Lengkap semua. Ujar polisi, bukan masalah itu. Saya bukan tanya surat menyurat. Saya mau tanya, siapa yang ludahi saya tadi? Saya mau tanya, siapa yang ludahi saya tadi? Ujar polisi, ujar si supir, saya ini, kami ini perempuan semua, saya aja yang laki-laki. Enggak, saya lihat betul, dia tadi pakai kumis. Dia gitu loh, terus dia gitu. Ah, itu masalahnya. Karena kada jelas. Tapi si polisi ini jelas jua. Model kaya muntung tus. Rupanya itu lah model kaya apa, kaya apa aja. Nah, kada jelas. Nah, mudah-mudahan kita dapat barakah barataan malam ini. Walaupun kisahnya ini kada kakaruan, tapi ya dikakaruanakan di kita dah, kada apa. Nang penting cari isinya, kita sama-sama ulun maambil daripada pamanderan ulun jua. Ulun kadang-kadang bapander pin bisa jua, guru ai. Bapander tu ulun kada sadar, bapander tu timbul, kanapa aku maucap nang itu? Jadi ilmu, alhamdulillah Tuhan malajari bapander ulun sorang bisa jua. Nah, bisa jua kada sadar tu bisa jua. Kadang-kadang kada sadar jua. Kajung sorangannya ni bisa jua. Sakalinya lagi binian cantik banar di muka itu. Susunya ganal kaya itu. Nah, kan bibinian ni kan punya ganal susu tu membahayakan jua kita ni nah. Tapi bagus jua bibinian kalau ganal susu, pian syukuri banar, bisa menjadi pengaman. Ai, pernah terjadi kapal tenggelam, 50 orang tenggelam, matian barataan. Saikung aja nang selamat bibinian tu, sakali diperiksa, ini gak pelampung, pelampung. Oh, iya, untung banar. Untung banar susu ganal itu, ya Allah. Ulun di rumah tu lebih, ulun bini ulun tu pin ganal susu. Makanya ulun katuju banar baupang di situ. Kadang-kadang barabut dua anak, jangan, barabut. Abi, abi jar, aja sama-sama kita. Ikam situ aku. Ya kalo, Pak. Saliur sama. Terus kah? Aduh, terus. Itu jadi sampaikan, kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, kena kita berdapat lagi. Mudahan kita berkat guru Seman, kita Seman, mudahan dapat barakah barataan. Mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Nang inya berkat nur nang ada di wadah sidin tu, mudahan kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Berkat Guru Mahmud jua, berkat guru sebarataan, berkat orang soleh kita diampuni dosa. Selamat. Kalau ada sumur di ladang, janganlah mandi bertelanjang. Kena gegilaan mana batelanjang mandi. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Tapi amun di rumah aja ada, kenapa jadi mandi ke wadah urang, ya kalo? Di rumah ada aja, kenapa mandi ke sumur urang? Apalagi begitu, kalau ada sumur di ladang, dicaburi sumur urang tu maginnya. Jadi ada guru kisah sedikit, ada kisah. Ada. Ini urang beisi bini penyarikan. Penyarikan banar, beisi bini penyarikan. Sedikit bemamai, laki terlambat. Areng! Bemamai. Nang bini ni kan mun di luar harat jadi Huluk. Hiluk, Huluk, apa Huluk, panggalan tu lah. Amunnya di luar jadi Huluk ai. Mun di dalam rumah jadi tikus. Katakutanan nang bini. Bininya maka mah, ha, kada kawa pander. Lakinya, ya Allah, bemamai. Makanya kada boleh bibinian tu bemamai terus laki, sabar-sabar aja. Iya kan? Bemamai terus laki, sedikit bemamai. Kada boleh tu. Disariki malaikat, dilaknat Tuhan. Malaikat bibini pemamai, pemamaian banar. Minta duit macam-macam, minta tukarakan itu, minta, bila ada duit, himung dua laki, bila kada beduit, mamainya lakinya. Uma nang laki kada kawa balamak, kurus karing awak. Aur makan hati banar. Handak dilepasnya salah-salah jua. Ini gini kada ada wadahnya aja nah. Rupanya sarik nang laki ini. Jadi ada sumur, sumur. Ikam tahu lah, Ding, jar. Apa jar nang bininya? Di bawah sumurnya ada amas ganal. Ganal banar, harta karun. Mungkin 3 ton emasnya. Nang bibini ni hubbud dunia, cinta banar. Iya kaka jar, melihat ke sumur tu. Tunjulnya. Ini nang laki sariknya. Kada boleh jua laki penyarikan nang kada tunjulan. Tunjulnya. Waduh, gugur ai bininya ke dalam itu, dalam sumur. Ki, padahal urang tahu sumur itu ada jinnya. Ada jinnya. Kira-kira setengah jam gugur bibini tu, jin tu keluar. Jin tu keluar. Betakun ai. Huh, jin. Jadi jar lakinya, kenapa jin jadi keluar jar? Nah, lakinya ini harat wani lawan jin, lawan bini kada wani. Jar jin lakinya nang ini, kenapa jin keluar? Bagaimana aku kada keluar, jar jin? Ada orang ngomel-ngomel di dalam situ nah. Sampai jin lagi takutan. Ada orang ngomel-ngomel dalam sini. Keluar bising jar jin. Jadi bibinian ini ngeri jua, mamai jin takutan. Mai jangan tuh mamai, sabar-sabar aja. Nah, itu jadi sampaikan. Kalau ada sumur di ladang, mari kita mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita bisa mendapat Nabi boleh. Mudahan kita bisa mimpi Rasulullah. Mudahan berataan bamimpi berkat guru-guru kita. Ya kalau mudahan bamimpi Nabi karena guru kita menyampaikan doa Nabi. Mudahan kita bisa dapat Nabi berataan. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati, badanku kurus bukan tak makan karena hatiku rindu lawan Nabi. Nah, itu juga cukup aja lah. Kalau ada apa ya? Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badanku kurus bukan tak makan karena memikirkan kayak apa cara kawin lagi. Nah, itu. Buah kedondong, buah kuini, buah ketapi, buah durian, buah limau, buah kelengkeng, buah anggur, buah tiwadak. Itulah nama-nama buah yang buah duriannya belum ada di sekitar kita ini. Tapi buah yang paling ganal adalah buah dada. Buah dada, buah paling ganal. Buah dada itu kada dimakan, diraba, diterawang, dijilat-jilat. Nah, nyaman nang itu. Oh, jadi bibinian cerobohnya, bah, ikam ceroboh-ceroboh, ikam menyorong jua. Kadang-kadang laki-laki kada mau, japayakan pang dadaku jar. Jilatakan pang jar. Nang laki ini bebungulan jua nya jar. Biaran bebungulan senyaman gitu lah. Wah, makanya kayak itu. Bebinian nih jua, lalakian tuh jua, oh, jadi no. Tengah malam bangun, anaknya bangun, haratan nang kayak itu bangun anaknya. Kenapa mak jar? Abah ikam kesarungan jar. Kesarungan di belakangnya abahnya memang supan. Tapi ada lagi, ada lagi, ada lagi buah yang paling nyaman, yang paling hebat, yang diandalkan bukan itu. Buah hati. Hati kita tuh hati mana? Hati nang isinya dengan nur Sayyidina Muhammad. Isinya dengan paguruan di hati. Urang nang andak gurunya di hati, gurunya tuh isinya Rasulullah. Tuh yang paling hebat sudah habisnya. Nah, itu jadi sampaikan, mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Kalau ada kata-kata yang salah, mohon maaf lahir batin. Thank you very much. Ampun maaf. Kuci kuci kutahe. Welcome. You do like and bebungulan berataan. Sama bebungulan kita berataan. Ulun ini bungul aja. Biar aja bungul, yang penting Nabi Muhammad nang pintar habis ya. Siapa nang merasa pintar, itulah nang bungul. Siapa nang merasa bungul, itulah nang pintar. Siapa nang pintar? Nabi Muhammad. Siapa nang bungul? Ini nang bungul deh. Tapi biar bungul nang ini pintar aja jua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.